¿Por qué no hay más gente hablando de este delfín increíble? Alerta de spoiler. Está a punto de convertirse en héroe. Imagínense esto. Un surfista agarra una ola enorme, pero de repente se cae. Le cuesta mantenerse a flote. Las cosas se ven mal. De la nada aparece un delfín, nadando directo hacia él. Con un empujoncito suave y mucha determinación delfínica, nuestro héroe acuático guía al surfista de vuelta a la orilla. Sí, escucharon bien, un delfín salvavidas de verdad. El océano está lleno de maravillas, pero esta se lleva el premio. Brindemos por nuestro nuevo héroe marino favorito. La naturaleza es increíble. Héroe marino.